Koinei te reihi 121 mō ngā tama i raro iho i te 19 te pakeke W6 500 metres heat 2 o te 10. Kei te ara tuatahi te Kura Māori o Ngā Tapuwae, St Patrick's College, Silverstream, kei te ara tuatoru Westlake Boys High School, Te Kura Kaupapa Māori o Te Pihipihinga Kākano, kei te ara tuarima Kaipara College, Kei te ara tuaono Napier Boys High School, Fraser High School, ā, kei te ara tuawaru Onewhero Area School. Ko te haki whero tērā kua rewa, e pātata ana ngā waka ki te rārangi timatanga. Ko te haki kākāriki tērā kua rewa e hoa mā. Ko te āhua nei ki tōku nei mōhio kua puta te ihu o te ara tuatahi, te kura Māori o Ngā Tapuwae. E kaha whakapeto ngoi ana te ara tuatahi, ngā tama nō te kura Māori o Ngā Tapuwae. Ko te ara tuatoru me te āhua nei, te ara tuawaru tērā e pātata ana kei te ara tuatoru Westlake Boys High School, kei te ara tuawaru Onewhero Area School. Ki te ara tuatoru, te Kaiuringi lining up their boat for the turn. E whakatata ana rātou ki ngā haki. Going into their turn now, te ara tuatoru, ko Westlake Boys High School. First into the turn. Following them, ko te ara tuawaru, ko Onewhero Area School. Coming out of their turn now, ki te ara tuawaru, kicking out. Ko te āhua nei, ko te ara tuawaru tērā e ārahi ana i te wā nei. Following closely behind ki te ara tuawhitu, ko Fraser High School. Ki te ara tuawaru, Onewhero Area School leading the pack at the moment. E whai ana i a rātou, ko te ara tuawhitu, ko te ara tuawhā hoki. Ki te ara tuatoru, picking it up. Me te ara tuawhā anō hoki. Anei ki te ara tuawaru, Onewhero Area School. Coming over the finish line now, koinei ngā toa whakaihuwaka o Whai ana i a tēnei rātou, reihi. whai ana i a rātou ko te ara tuawhitu, Fraser High School, ā, ko te ara tuawhā ko te āhua nei, tino tata tērā, Te Kura Kaupapa Māori o Te Pihipihinga. Koinei ngā toa whakaihuwaka e te whānau Te Ara Tuawaru Onewhero Area School. Ka pai koutou mā, anei. Anei te whakahokinga whakaaturanga. Nice turn. Right by the flag. Ara tuawaru with a quick turn. Anei rātou, nice, nice lead up the front. Ka pai koutou i te whakapau werawera mō tēnei reihi. Anei ngā whakaputanga o tēnei reihi. First place, Onewhero 225. In second place, Fraser Taniwha, 2 miniti 31 hikona. Third place, Te Kura Kaupapa Māori o Te Pihipihinga, 2 minutes 37.